Бала кезімде арман жылым. Еш нәрседен тайсалмайдым. Қолымыз қалт етсе, өзенге қаша жөнелетінбіз. Бұл өмірімнің ең сәулелі сәттері еді. Ең жақын достарымды тапқан шағым да сол. Балалық аңғалдықпен көп қателікке бой алдырдық. Қазір ойлансам, көп кішкентай боп талай нәрсені бүлдіріп біз ау. Адалдық пен адамдықтың өмірлік ұстанымыма айналу себебі де сол жақ сияқты. Мен өз отанымды сүйем. Сол сүйіспеншілігімді дәлелдеуге мемлекеттік қызметім көп мүмкіндік берді. Адалдыққа жаным дос, сондықтан өз келешегіме сенем. Тіпті балалық шағымда да өзімді дәл осылай бақытты сезінбеппін. Менің әріптестерім, отандастарымның өмірін жақсартуға зор үлес қосып жүр. Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі.